Філіяле Нацыянальнага гістарычнага музея Рэспублікі Беларусь «Дом-музей першага з'езда РСДРП» праходзіць выстава ёлачных цацак «У гасцях у казкі». Казачная выстава калекцыі ёлачных цацак 1940-х, 80-х дапамагае наведвальнікам акунуцца ў атмасферу прадчування цудаў. Такая идея возникла в связи с новогодним настроением, праздниками. Хотелось что-то сделать такое теплое, приятное, что людям поднимет настроение, а также расскажет о уже истории елочной игрушки. Усе экспанаты — прыватная калекцыя Галіны Жук. Усяго выстава складаецца з больш чым 700 ёлачных цацак. Наведвальніка пацешаць экспанаты розных формаў. Гэта і шары, і дамы, грыбы, ліхтары, бусы, матрошкі, казачныя персанажы і многія іншыя. Кожная з цацак распавядае сваю гісторыю. Привлекает, например, техника глинки. Она была хоть и поздняя, в 70-х годах разработана, но она выпускалась единожды, потому что сама по себе технология была очень сложной. То есть нужно было поместить игрушку в раствор глины, потом выцарапать уже рисунок на высохшей елочной игрушке и далее еще присыпать стеклом, и техника была достаточно сложная, и от нее сразу отказались, поэтому их немного, то есть они являются ценными. Таксама экспазіцыя дапоўнена калекцыяй навагодніх паштовак другой паловы ХХ стагоддзя. Наведаць выставу можна да 31 студзеня.